Sãn bɩ sɩd pʋʋsa fãa ne woto wẽnde Burkina Faso wẽn-vɩɩsã naasa gill fãa pʋgẽ. Burkina Faso kambã sẽn vɩ n gilli reegd pʋʋsmã sõm-sõmbo tɩ d sũurã yaa noor ne yã. D pʋʋsa karen-saam-dãmba, d pʋʋsa karen-biisã, n pʋʋs karen-biisã rogdba. D sũur yaa noog wakat la woto d sẽn kẽd émission pʋga sɩd bɩ ziri tɩ d tẽedẽ tɩ tõnd sãn wa zikaane wã ne koe zugã tɩ d kɩs taabã ned fãa ne a tagsgo la bãng t'a zagl sẽn tagsda ne a zagl sẽn tagsda neb me n be n tagsd wa bãmba la yãmb sẽn wʋm neb a yiibã tagsga min tɩ neb n be n tagsd wa bãmba bʋg la yãmb na n kẽ sʋka n dɩke t'a tall yõod ne yãmba. Rẽ la tõnd sẽn data ned fãa zĩndi n tʋma zugã pʋgẽ n dãmba n gese sõsgã pʋga bõe la m na n sog tɩ naf Burkina Faso wã. Woto la tõnd data tɩ d yaool n mim tɩ sugrã zĩig wã bala n met Burkina Faso wã. Rũnã tõnd deega monsieur Georges Kouda, n deeg monsieur Sore Alidou Kazadi tɩ d na n kẽr émission pʋgẽ. D pʋʋsb la nan la d na n wa ned koe zugã ikibare tɩ soolem fãa Wẽnnaam barka koɛɛ-koɛɛga y sã n tar koɛɛga. Koɛɛ ka be yaa d pʋʋs neb nins fãa gill tɩ n gɛtbã tɩ d sũur yaa noogo tɩ leb n paam taabã sõs-kãngã zugu wa yãmb sẽn yeelã ned fãa kõ a tagsgo. Barka monsieur Sore Alidou Kazadi. Ouais. Ikibare. La fi bala. Ah, yam zia wai papre wa. Non, mi après. Mi après bala. La yam zin ya. Ay, eh, mam zin bala. Edna pusa la yira bo suma yila. Bala bam ya Savan FM kala bi. Savan Media. Ah, Savan Media. Edna pusa bala suma. La de pusa la yisi naba. La ding puhe bamme la dole ketum da po. Fa. Yi. Ibarka. Sãn bɩ sɩ sã yaa dɩl tõnd me pʋʋsb la sõma rũndã tõnd koe zugã tõnd sʋkame n gese yãmb sẽn na n dɩ karen-saamba t'a pʋgd zakẽ wã n sõngd yãmb biigã ne karengõ n sõng yã tɩ ratame t'a paama examen wã a waame a sõngame examen yiame bii pa paame yãmb tõe n dɩka taala n dogla bɩ d sokra la wotone monsieur Kouda Georges. Tõnd pʋʋsa bark wɩsgo ne sokr ning yãmb sẽn wa ne wã tõnd tagsgo sãn paam n yaa sõma la nebã fãa me sẽn ka tõe n paam n sa wã n tẽedame tɩ sã n wa mik tɩ kongr bee beene b yet yaa rõnda n leb n yaa vẽen la d na n kõ taab sugr bala d gũ-yʋʋm sẽn wate. Barka Kazadi. Bon, mam neng wã mam sẽn tar koɛɛ nanda mam ka na n basa yella tɩ loog ye. Fo sã n wa tɩ fo na wa sõnga maam tɩ mam da kõora avance n paama examen wã t'a wa ka zemse. En tout cas mam ne fo tõnd na n dʋ tɩ woto la m nan tar nanda. E barka monsieur Kouda Georges. Oui. Yãmb me wʋma y sõsd n taaga sẽn kõb tagsgo. TPR yaa bʋg. Awa tɩ TPR yaa bʋg tɩ Non, TPR yaa bʋʋdo. Yaa buud la d na n maan ne taaba. B lekame. Bon, buud la d na n maan ne taaba n pa mi buudã sẽn na n dɩk na kẽnd n ning ye. Donc zĩ-kãngã wã mam da rat bal tɩ a Kazadi bãnge biiga mam pa mi ye bɩ tõe tɩ biiga yaa sõma tõe tɩ sõgendmã ka ta ka yẽ soaba la yelle ye yãmb dɩka ne t'a sõng yãmb la da tɩ sãn da mikame tɩ yaa bũmb sẽn tʋlg n yaa vẽeneg tɩ sẽn watã n tʋlg n mim tɩ na n paamame rẽ yaa gomda to sõngem t'a paam la sã wa ka paame pa mam n yelle yaa sẽn ka tõe n paama la fo sẽn dɩk nedã n boaala t'a wa sõng pʋʋga wa. D yãta tɩ sɩd yãta wakat ning tɩ neb nins sẽn gilgdba maan tʋʋm kãngã zagsã pʋsã kẽer mengã bon ligdã yaa wʋsgo fãa gill kɛp bee beene la rẽ soaba ka yelle yʋʋmdã sã n wa tʋg n sa biigã zoe n be pipi école wã tɩ ka tõog ye tɩ yã wã soab leb n wa paas tɩ ka tõog ye d tagsd yame tɩ tõe tɩ yaa biigã me wakatã nan pa ta yẽ me yamã nan pa yok n taas na n tʋg n paam diplôme kãngã wã na n La ra rɩk n dogl karen-saamba ye. Fo sãn doglame rogla la zaalem est ce que sẽn kẽ karen-doog ninga fo tõe n yik n bʋʋga bãmb rãmbã me n tɩ zabe. Y wʋma gomda. Wʋma gomda. Bon, mam waa waoong meng ma bala m da gũudame tɩ neda gom tɩ mam gome. Mam yet tɩ mam na n zaba ne encadrement wã soabã maam n ne bũmbe premier yẽ wẽen n pidsem tɩ wa na n sõng mam. Tõnd pa gom wẽna goam. Non, ah, non, non, ah, a neb n wẽenem. wat n karemdẽ tɩ pa tũ ne wẽeneg. Daa ning mam gagda bũmb noaare. Y gapr. Mam yetɩ bala yẽ yeta miime n wa n na n sõng maam la n tar n maa tɩ mam tar n tar nagsgo n tãm tẽegrã yaa yẽmã sãn ka le teega biigã mengã sẽn be école ninga. Tɩ yẽ menga yaool n tar masã tɩ résultat rãmbã wa pãb n lob n vũun tablg tɩ mam biigã yʋʋr ka be be wã. Mam ka tar n fɛɛ ne a ye. Rẽ kɩtame m yeele CPR la mam menga yõka n tɩg n kõ vʋʋsem zĩiga. M na n kõ la vʋʋsem zĩiga, puisque mam sãn na n kẽng taoore t'a zoars bãnge neb nins sẽn sar b zagsã pʋsã pʋgẽ n karemdẽ wã, b sãamda kambã. Normalement fooma encadrement soab sã n ta woto. B sãamda kamba wãna, rẽnda fo welg yẽ. Non, b sãam kamba yaa noor wʋsgo nina me n ka tar autorisation ye, nina me n ka école karen-saam ye, nina mengã kẽndame tɩ b yeta paam bac a maan bõe bala n sa ne bricolage ween bala n lagm n pãb sɛb n sã n ka ne kɛsg rãmbã tɩ sẽn wa n data encadrement n gʋls limo wend n ning be tɩ b bool tɩ bãmb tõeme tɩ fo biigã yɩ sõama. Fo n gãd b masã wã tɩ b wata n kẽ n yeel fo tɩ bãmb na n maan lɛɛr wala nina ye tɩ lɛɛr tusri, nina yaa lab-laba tɩ kobs nu. B sẽn dee dat sa woto n dee programme woto wã zame b menga ka mi koreng võore, b ka tar kiigã tãab sẽn tõe n zã biiga, kiigã yoob sẽn tõe n zã biiga b ka tara. Bãmb n leb yaa absente rãmba. Yaa b ree raara woto semaine pʋgẽ wa naoor a yiibu n fẽnte n ka watẽ ye. Wat n waame n wa yi koɛsg rãmbã zut n wa ta n dɩk korgã n lob fo zakã noore kẽ n lam tableau sɛɛga. Donc mam yeelame bala, moi je s'en fous avec mam pa tar noore ne ned sẽn wa n na encadre mam biiga tɩ mam biiga manke examen wã tɩ mam daaga soabã n bas ye. Yaa sɩd mam gomda ye, mam mim tɩ neb wʋsg ye geta maam n maan tɩ mam zugã ka tʋʋm, mam zugã tʋmdame yam ne fẽe. Donc mam zabd n taaga. La fo mengã yaa karen-saam? Non, mam pa mi korem, mam pa mi sɛb ye, mam pa mi la mam mi loi la mam pa mi sɛb ye. Mam pa basd yõ buudã ye, mam biigã sẽn ka paama fo pa problème bala. Ye tɩ yeelame tɩ m mi a loi. Ouais, non, yaa loi sẽn dat tɩ b sɩbg la woto, loi meng sãn bãng yõ zĩig b sɩbgdame. Wa sõng biig n na n tɛɛla t'a paam examen t'a pa paama. Yãmb pa tar võor, yãmb pa mi yɛla võora. Yaa normalement b sẽn wa wa yaa mi wa maan tɩ ka paam tɩ mam yet tog n sɩbga moa b tog n wa fo sẽn tao bala, fo togame n dee biiga programme zãnga sẽn tar école wã fãa gilli n lags liif wã fãa zãng n vɛɛsa fãa ne dictionnaire dãmbã fãa tu n ges devoir dãmbã fãa la fo wala wa ne exercice rãmba la fo wata. Yãmb yaool n tara karen-saamdmã bãngrã. Ah non, mam pa tara bãngr la mam yaa n kaoosame wɛ. Mam menga sã loor n ket école sã n yã mi bũmb ning n be wɛ la fo watame sã ne fo menga bãng wendo ne n wata ne leçon wendo biiga be CP1 tɩ fo wa kẽes ne CE2 korengo bala ka mi wɛ wa halak biiga zugmã sã biiga sẽn be école wã a lebga fɩʋʋgo yẽ n pẽnegd biiga meng yɩ tɩ bɩ école wã wa, puisque yẽ sãn ta yaa face à face tableau ne biiga la école wã biiga zĩig a zo-rãmba tɩ b karem ne tɩ yaa sõama la yã wã sẽn wat n derãasd biigã. Donc ned sã wa sãam mam bii zugu, mam sãam la zugã lebse. Bon, m tẽedame tɩ d sã n na n kelga Kazadi goamã tʋʋmdã, rẽnda tõnd weel tʋʋmdã ne taaba, neda waame n wa na n sõng fo, a ka yeel t'a wa n na n kõ fo diplôme ye, a yeelame t'a wa n na n sõnga fo tɩ biigã paam pipi. Rẽnda fo reng n maag f meng n gese est ce que biigã zugã b meng rag n vɩɩme. Yiib n soaba, tõnd me sẽn yaa ba rãmbã gũusg n le be be tɩ karen-saam dãmbã sẽn wat zagsã pʋsã ka tõe n maan b tʋʋmdã wa sẽn zemse. Karen-saam ning wata zakã pʋgẽ zĩnd wa minit 50 tɩ biigã tar gilgr bala tɩ fooga baabã wã zĩig gɛtẽ tɩ biigã gilgd yaa nan ka. Ka karen-saam sõma, non. Non, maag meng. Mam pa na maag meng, non, a goama yaa mam yetɩ m na n gɩdga la moa karsa yaa programme la sẽn kõ wa wɛ. La fo ka tõe n gɩdg mam tagsga wa. Ay, mam pa gɩdg la programme sẽn kõ yaa a wa lɛɛr yaa lɛɛre. Fo y maag. Yeelame yaa yãmb pa kelgd mise zɔrɔ b yeelame yaa karen-saamba tõe n wa zĩime lɛɛra taame tɩ biigã nan tar gilgr zakã pʋg wotone n pa wat tɩ b sɩngẽ rogdbã me pa na n yeele hay kẽng tɩ karen-saamba waame modg n res pɛg bii ninga fo tatame n mik tɩ sifõ wã la lakre wala tableau zoe yẽesame t'a sɛba rʋrẽ ya pɛrɛ. Non, c'est normal, ba sã wa ta tɩ biigã ka be yẽ menga tõe n yɩ n gẽsa biigã wa rẽ ne ka karen-saam sõng wɛ. Yẽ menga sẽn wa zakã no koa-koa wã n kẽ wã yaa élève la yẽ ka wa zaka gẽsg wɛ, yẽ wa na n zuumda yẽ sẽn ta tɩ biigã ka be wa bala yẽ menga woto wã yitame n gẽs biigã baa na n kẽ sime tao zãnga gẽs biigã wa karem la loogã. Bon, dat tɩ yaa zĩ-kãngã masã la tõm sẽn am da rat n gom zĩig ning n wa wã dẽ tɩ kamba ratame tɩ yãmb mengã reng wẽbgba tɩ karen-saambã wa paam n karem. La biigã sã n wa ta tɩ fo fʋʋga baabã wã zĩig tɩ karen-saambã zĩig tɩ karen-saambã soke tɩ yaa t'a nan pa sa ye, t'a nan pa pɛrɛ ye, t'a maanda woto tɩ fʋʋga baabã wã zĩig or yaool n kɩsa leoore biigã maana a yam n wa zĩnd. Biigã sẽn maana yam n zĩndã, fʋʋga baabã wã meng pa likd n gete fo yã t'a bii ning meng t'a sẽn zĩ ne karen-saambã position ning mengã pa korem position ye. Yaa bilb tɩ yaa bi-pugla yãkda karsa n tɛɛs n datẽ tɩ karen-saambã ka tõe n yaaga noor n yeele. Bii ning meng pelemdẽ la. Bii ning mengã karen-saambã sã n yet tɩ na n gom bũmb ning la a yet tɩ woto wã pa tõe n maan ye. Tɩ karen-saambã me rata a ligdã wẽrg n kʋmba n zĩim bala n deeg toogã la a zãmsdẽ la zãmsgã yaool n ka tõe n kẽ ye, parce que bii pa tõe n deng n zĩ ne a baaba n mi tɩ yẽ baaba wã n komand karen-saambã la a ta noor ne karen-saambã tɩ karen-saambã tõog n kõ bãngr ye. Bii ning tõe n zãmsd woto n zãmsd woto sẽn na n yik loog n kẽ roogẽ wã ka gom ne karen-saambã n yikdame n kẽ be sɩ fo lik n soaka tɩ yetɩ no t'a maanda woto tɩ karen-saambã zĩ woto ne a kɛrɛ wã n zĩ sɩ yẽ me sẽn data ligde a sãn yaaga noore tɩ bɛta waame n na n karem wa ka zedi sẽn da gomda fo sãn ges wa bãmb sẽn gomda yaa bãmb pa gomd yam goam ye. Karen-saambã wa n dɩka weefã n kẽ siime t'a wã gẽes fo biigã wa karema t'a paam diplôme kõ fo yẽ yaa pipi bũmbu. Yãmb sãn maanda woto karen-saambã pa tõe n paam noore n zãms kambã wa sẽn zemse tɩ wakat ninga. Rag n yaa karen-saambã meng tʋʋm la rɩsɩda. Karen-saambã tʋʋmdã yaa wa ta tɩ biigã yaa prɛ, biigã tʋg n yɩ prɛ fʋʋga baaba wã tʋʋmd yaa fo modge tɩ biigã yiisa teeda la sã wa kell wa minit 20 biigã yiisa teeda n maneg fãa n zĩig gũud karen-saambã n ta wã il est à l'aise tɩ fo me yãk wakat ninga n dat tɩ karen-saambã wat n ta wa masã tɩ tʋʋmdã yaa naana fo me yãk wakat ning sok karen-saambã yaa zĩ-bʋg ne zĩ-bʋgo la biigã wõnda yaa bõndo karen-saambã tõe n yeela fo tɩ yaa tɩ sãn goamda biigã pa kelgde nina meng zãada portable karen-biisã meng zãada portable tɩ karen-saambã wa goam tɩ zĩn tõod portable t'a baabã wã yit n kẽedẽ la a gɛtẽ. Non, c'est normal. Sã mikame tɩ fo ma karen-saambã me bee karen-saam noma wa mam goma ne yãmb yaa bee karen-saam noma. La fo na. Yãmb da tɩ tɩ rẽ fãa fo sõm n gesa. Ne fãa fo sõm n gesame tɩ yɩ koreng zĩiga ka tʋg n yɩ portable tõgd zĩig ye. Fo sãn sĩnda mosã fo yaa rogda n maan wa pa ne tɩ examen wa tata pa paam mosã tɩ fo rɩk n tɩ rogd. Fo rɩk n tɩ rogd karen-saambã yaa rogd zaalle nina meng zĩig karemd woto a zo-rãmbã wa lik n baoola t'a yik n yila ba karen-saambã t'a zĩig karen-saambã ka tar noore yã wã fãa yaa erreur dãmba namsg buud sẽn namsd zags pʋs karen-saam dãmbã tɩ kɩtdẽ tɩ kambã korengã lebd poore or biigã ratame tɩ m dat tɩ bõe concentration yẽ ne karen-saambã b yiibu tɩ karen-saambã tõe n weoog d pa rat n yet tɩ d pãb ye la a tõe n weooge la a tõe n tãs nina bii ka tãsde sãn tãsa bɩ yetame t'a bas korengã tɩ mam dog n biigame zĩ n tãsa ye pa fo na wa tãsa korengã yĩng la fo rata bũmba wakat ninga fo sãn pa bas karen-saambã noore n pa kõ karen-saambã noor zãng t'a tʋm tʋʋmda a résultat wã fo wat n na n baasã yaa wala fo yãmb sẽn wʋm masmasã wã biigã ka paame. C'est vrai tɩ nebã fãa ka tõe n paam examen rãmba ye la rẽnda tõnd mengã mi n kõ. La ka zadi yeela ka gom ne yaa nina pa mi la a yeta miame n na n teel fo tɩ fo sɩd dɩk f tẽebã n palga n yet pa gũus biigã na paam examen wã tɩ f teele wã woto yɩ tɩ pa yãk nengẽ. Voilà. Ka re me la sũ-yikra wakat ninga. Zĩ-kãngã yel-tɩɩm na n yãame a yel-tɩɩmã zĩigã wa yãmb sãn dɩk karen-saamba bon zagsã pʋs karen-saambã b ka nong n dɩkd m soakda fo karemda yɛ fo tara diplôme bʋg ye ma parce que wakat ninga sã wa feesd t'a zĩ-kãngã nina sũur kã yɩ noore la biigã meng sã wa sɩngẽ karen-saambã sãn karem loog fo lebgd n boola biigã n soka fo karen-saamba yaa wãn wãna. A karengã na a bee ne karen-saam dãmb ka sẽn ne karen-saam dãmbã sẽn kõt kuud dãmbã to-to n wa zakẽ wã ne n wɛ fo sokda bii ning t'a yetɩ non tɩ karen-saambã yaa sõma t'a sã na n kõ le sõm mengã pa lakd livre fo zoe n miime tɩ yaa ned sẽn tar bãngre. Mam datame tɩ d gom yaa tɩ n get b tõnd bãng tɩ yaa vacance rãmb pʋgẽ la d sẽn dɛɛd wa d bɩa pʋgẽ woto wã a tɩɩmã yaa neda waame wa sãam biigã tɩ biigã rat Da golme koe zuga ye. Non, mam pa wẽnem koe zugo yãmb da wẽnem maam dɛ yãmb sokame basẽ maam tɩ m lood direct yãmb sã lebg n na fɛrem maam. Alors donc neda waa masã wa yetɩ na wa sõnga maam n wa sãam mam biigã mam na n wilga la sãang yaa to-to fo sã karen-saamba normalement menga fo ka tog n karen-biig t'a rate wa fo karen-saamdmã yõod yaa bõe ned sẽn tõe n zẽk la kra yĩngri sã wa maan biig t'a tɩ maan kũnkũur n ka paame yẽ ka karen-saamd ye. Ka zadi yãmb mim yaa wakat ninga rɩlla biigã me tara minimã tɩ karen-saambã wa tõog n tɛɛla la biigã sãn pa tar bãngrã baa belfo. Tɩ karen-saambã wa teel tɩ pa yãk nenga tɩ yãmb dɩk n togl karen-saamba yãmb gesg pʋgẽ yãmb tika sɩd-sɩda. Bon, mam gesa pʋgẽ tika sɩda bala b yeelame tɩ ned sã n wa tʋk zɩɩb n sɛ yaa soaba sẽn tõe zɩɩbã la sẽn tʋkda la fo sã wa tʋkame sã n yet fo tõe lame fo tɩ ka tõe masã yaa pu-toog n naage rẽ kɩtame mel bala mam biiga yẽ wa yãgma mam biiga zugu. Yãmb sẽn gomd pʋ-toogã yaa bõe yõod la karen-saambã tar yã ne wa tʋm pʋ-toog tɩ yãmb biiga pa paam examen wã? Non, yõoda. Ned sẽn wa zakẽ wã n wa yeta a na n teela biiga yãmb na n bood ne t'a wa teel biig t'a paam examen bõe pʋ-toogã na n maana pʋ-toogã n dɩk bõe? Yaa complot yaa ned wa yaa ned sẽn zems ne mam bɛɛba tɩ b rat wa maan maam puisque ma yaa pʋ-to neda puisque tɩ bõe yãmb yãam tɩ neb n be woto bala b menga vɩɩmã pʋgã manegr ka b zugẽ we yaa mam bɛ parole la rɩɩg n wa na n wã mam zakã la mam na n tʋma la technique rãmba t'a bãng tɩ mam menga mam yaa bi-bɛɛg mam wẽnema yɩɩda yẽ baa sãn da bas biiga sadada école wã menga biiga menga rag n tõe n yɩ wa premier meng wa la a wa n taa ne kõ-ziga sõa wen woto gãna meer kɩɩms kɔr n yaals kɔa n wa répète biiga n sãam biiga zug masã tɩ biiga tɩ konge rẽ kɩtame mam na n tʋma ne a bala. Sãn-biisi rɩla tẽ yã nina taame mik tɩ d sõsga sɩngame tõnd sokdame n get yãmb sẽn na n bao karen-saamba t'a wa teele biigã n zaka pʋga t'a n paama examen wã karen-saambã wa n teela lame sokr maan yaa b n boond examen wã biiga pa paam yãmb tõe n dɩka taala n dogl karen-saamba be tõnd sokra la woto ka zadi wilgame taara yaa karen-saamba bala pa woto. Mam yeelame bala yaa yẽ bala puisque mam yetɩ yaa yẽ wã mam ka barsdem noore mam biiga tãnt tɩ sãn ka biiga menga yẽ na n moome n dirs biiga ane kãng tɩ biiga paam sebrã fãa bãmb menga sẽn mi n wa kẽ nebã zagsã pʋsã n karem noa bãmb tog n yãka ra ningame n yet tɩ zaka pɔde compo ah oui bãmb menga tog n maanda kambã compo rãmb zagsã pʋse n mi n deng n pees kambã n bãnge a yaa faoor dictée a yaa faoor calcul histoire wã ka faoore bãmb togame n deng n bãng rẽ la wa ta bala n karem yaare nina yaa wa mam yeela bala nina yaa wʋk kɩra kɩra wã yũuni wa ta n dɩk courant lob ne fo zaka kẽ fo zaka pʋgẽ n zĩ n yongd woto n wa sãam fo zaka nina meng kaas n wat na n lʋgame fãa n ka gũs n tar wa biiga tõe n kõ la pʋg meng wa mam pa nonga bʋɛ. Bon, n tẽedame tɩ tõnd sãn kelg gomda sõma boolame tɩ wa sõngema tɩ m tõog n paam pa yet tɩ b ka kõm ye sõngrame n be zĩig ninga tõnd kelga gomda ka sɩngre rẽndame tɩ biiga menga reng n zoe n mi bũmbu tɩ yãmb wa tɛɛla t'a rʋʋm paase biiga meng sãn tʋlg n yãs tẽng zãnga n nan pa mime yẽ na n maaneg to-to n sog tɩɩga wa yaa rʋʋbo yãmb na yɩ wãna tõog n dus nin-kãngã soaba wa yaa wa mam sẽn yeelã tõnd ba-rãmbã ninga d yam wã tɩ neda sẽn wata bala yaa mathématique n dat t'a sẽn taa n kẽ wã bala na n wilga biigã tɩ korengã sã wa ta biigã kell n taa n dɩkd. Ya wa zĩn-dãmb tʋʋmde. Non, effectivement tog yɩ mathématique me. Non. Ah non, ned sã wẽ zug n yetã na maana encadrement a menga tog yaa mathématique wa fo n yeela. Non. Ka fo sã n ka mathématique bɩ basɛ. Non, maag meng n kelge dat tɩ a sãn da yaa woto nebã ka na n paasd n yɩlemdẽ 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 ye et puis nebã meng ka bao tõnd ba-rãmbã meng ka baood n bãng biigã niveau meng sẽn dag n da be zĩig ning ye tɩ neda sẽn wa kiuugã yembrã tɛka biigã niveau mont n ta tõnd ka baood n bãng yẽ soaba ye kẽer mengã fo yãtame tɩ korengã meng wa yik woto tɩ a rɩk ligdã n kõ biigã tɩ f karen-saambã sã wa bɩ a yao fo. A pa tar n sɛk meng n na n. Ayi, a ka tar vɩʋ meng sɛk meng ka be sẽn na. La yãmb ya monsieur Georges yãmb mim nina meng woto examen wã sãn wa kolg la n yaool n bao karen-saamba a wa examen wa ket tɩ pa yɩl kiuugu t'a ges tɩ biigã mam sẽn get yã wã karengã na n yɩa to t'a paam t'a to bao ne tɩ ya wa tɛɛlmã. Ba yã yẽ fãa yaa zu-loɛɛga or tõnd datame n dɩk ned zakã pʋg t'a teel biigã n paase tõnd sɩngdame karengã wakate tɩ yẽ me paam n getẽ matière dãmbã sʋka yaa zĩ-bʋg ne zĩ-bʋgo la a ree wala 5 6 7 tɩ pa ta 10 n dig 12 tɩ mam na n tɛɛla be t'a yiki la yãmb sãn bas tɩ zabrã beoog tɩ yãmb dat n kõ weef kiya pa yãmb. Yaool wa rɩk taalame sãn n dogl karen-saamba yaa mam tẽedame tɩ wakat ninga nendame tɩ tõnd mengã reng n kogl kambã la deng n yã vɩʋ ned kambã la d yaool n dɩk n kõ karen-saamba t'a maneg n baase ãn ka rẽ tõnd zĩig goamda soabã yaa sɩda bon kẽer yẽ tõeme. N pa tolg n tar yam yãkr sõma ye la pa rẽ bãmb rãmba la tõnd dat n goma yaa tɩ a sã n wa mak n konge biisr ninga taale tɩ yẽ me makame la a pa tõogame. Bũmb ning kɩt tɩ école wã rag n da ka tõe tɩ fo wa rɩk yẽ wã yaa bõn-kãng ket n pʋgd. Lebg n gese biigã niveau wã yaa wãna? M na n soka yãmb n ges yaa la biigã a na n lebsa ligd bɩ? Bõe lig karen-saambã be? Wa. Bõe ligde? A yẽ wa n deesa fãa wa mam t'a. Non, ligda. Non. Biigã sẽn pa paam examen wã yĩng be? Wa da la leb ligdã, a sã ka leb ligdã fãa yã malgare. Yaa bõe la a rɩk? Ya. Non, ligdã sẽn deega yaa kelge ligdã sẽn deega yãkame n ning essence n wa zak. Mam pa gom mam baara gãad zãm-bɛɛr wa be ka pak maam ye. Mam biigã n ka paam n pak maam. Fo biigã n ka paam n pak foogo la fo biigã mengã niveau yaa sõma, c'est ça. Sokra meng yaa woto: est ce que fo mengã sõnga biigã n sõng karen-saambã tɩ b na n zã biigã? Fo ka bas karen-saambã a yembrã t'a yeelame t'a yaa karen-saamba, rẽ fãa beem wa. Mam tara technique n tõe n tʋm. A sãn zags ligdã yaoobo, mam na n maana yelle mam na, puisque problème na n yɩ bere, il faut que t'a yao ligdã. Biigã n karem école ningame d na n kẽnga be n paase d da remd examen wã ye. Mam yeela yãmb yaa yãnd tʋʋmde, yaa neb n tʋma t'a wa ning maam yãnde, mam me na n ningra yãnde. Neb n tʋma wãn wãna? Non, puisque yaa. Gɛ wala neb sãn tagsd yaa yãmb sẽn tagsda neb n tʋma wãn wãna, yãmb tika bõe n tagsd tɩ neb n tʋma t'a wa leb yãmb. Non, mam ninga biigã école tɩ yẽ wa tɩ. Yãmb wala yãmb sãn wala sã yaa yãmb n bao bɩ karen-saambã y toore t'a wa karem yãmb biiga, yãmb n yik n ba wa kibare n yã y toore n zemsne t'a wa sõng y biig t'a paam examen neb nen-kãens yã la yɛ n tɩ tʋma. Non, yẽ wa kẽ zaka pʋgẽ mik zaka yẽ ka tõe tɩ biigã niveau yaa sõma n sɛ wã. Yẽ boonda mam bala, en tout cas mam maana encadrement la yãmb biigã yaa sõma. Mam mengã biigã pãngã yɩɩda mam wa yẽ nagem yõor ning n biigã CP1 n tar ne a cɔdɔdɔdɔdɔ t'a a tare wa ta concours a rãrem sã tɩ yaa kẽ n dɩk n yi loomã sã tɩ mam wa lebg fo wa kẽ sãama. La sã n za kẽ n dɩk n yi looya, yãmb da na n ba wa tɛɛnda. Aye, no, tɩ yaa yẽ n bolg wɛ, yẽ yeta kẽndame tɩ ka nana ne la yẽ tara bãngr. Non, fo m da yeelame tɩ fo ratame. Non, la yẽ n kẽ mik tɩ niveau yaa bedr sã wa yaa a yeta yãnd ka be wɛ. Yãmb biigã niveau yɩɩda maam, mam sã n dɩɩm n na n karem bi-kãnga ka sõma ye, bõe ned a to la fo mengã sã n wũnd n põbnamã sã n kẽmã sã yaool n ka mi baa pɩ ka zãms baa pɩ wa sãam biigã. Mam yeelame mam pa basd yõ dɛ sẽn yaa neb ning n tʋma t'a wa ning maam yãnd saka pʋgã, yẽ la mam na ning yãnde. La tɩ yaa wa a ka zadi sẽn gomd gom ninsã tõnd sã n kelgdẽ a ka na n sõng tõnd wɩsg zãng ne kamba zãabẽ wã ye. Bon, karen-saambã, yãmb sẽn dɩk karen-saambã yaa wa mam sẽn yeelã, yãmb sãn dɩk karen-saambã, yãmb segdame n deng n bool biigã ne karen-saambã n zĩnigi n wĩnig biigã a na kẽnd ninga sẽn segd n dɩk n paam bãngr ne karen-saambã. La yãmb sok karen-saambã tɩ karen-saambã wĩnig yãmb yẽme sẽn dat b ninga wala zĩig ninga tɩ korengã tõog n yɩ nana. La yãmb sã n bas biigã tɩ biiga wala mam tʋgs yãmb masã wã yaa fo sãn dɩk wala ligdã kiuugã sãn kɩt fo rɩk ligdã n kõ biiga yaa fo karen-saambã sã wa bɩ kɩsa. Yãmb gomda ka sõma ye. Maagã menga. Non, mam yãmb sãn gom t'a monsieur Zor. Mam kana monsieur Zor sãm goama yaa mam data goam sẽn be en jour, mam paad goam sẽn ka le be en jour. Yẽ mam yeelame biiga mam sẽn yao ligdã n sao yaa mam pa le tara a fɛɛl ne biiga. Tõnd sãn kelgd yãmb yaa ligda dɩl yãmb tagsame tɩ bũmba fãa teka ligda sãn bee yɛla fãa tog n kẽna wa. Moi, je paye, mam yaoome, mam pa tara n fɛɛr fo le sõrembã pʋgẽ. Mam gũudame tɩ biiga wa ne résultat tɩrga, biigã wã ka paam résultat tɩrgã sã n dat bɩ reng n bas tẽngã yʋngo tɩ beoogrã vẽog. Yãmb pa tags tɩ karen-saambã tõe n wĩnga biigã sẽn yaa wĩngr sẽn seka na paamã sẽn paamda tɩ biigã kẽng n tɩ maan meng karen-saambã sẽn pa wĩnga na. Karen-saam kãngã nan ka wa tẽn-goangã zugu ye. Fo sã n kẽ n yet tɩ to-to, biigã yetame tɩ to-to t'a tɛt, t'a yetɩ t'a tɛte. Bon, da tɩ yetɩ mam pa rat tɩ d sõsgã wa kell n kẽng zĩig ning tɩ yaa wala pa bũmb sẽn na n tall yõod ne tõnd sẽn yaa ba-rãmbã ye. Tõnd sẽn yaa ba-rãmbã yaa sɩda bii sãn wa sɩd be zak pʋg tɩ école wã tɩ sãn ka lebd be bilf bilfu sã n paam neda yẽ me yaa wa sõngẽ. Yãmb pa tõe tɩ wa yaa sõngdãmã hala yãmb na n dɩk zɩɩbã fãa n zɩlg ye yet yãmb ninga la école n wa n yao tɩ b kõ yãmb bulletin tɩ yãmb yao n deeg sebrã wa zĩig wɛ yibeoog fãa t'a kẽngdẽ wɛ. N ges tɩ la baoosg fãa yẽ ket tɩ na ka tõog biiga ye. Yaa yã wã sẽn wat semaine pʋgẽ deux fois bɩ trois fois wã, yẽ wa n lebg fo zu-loɛɛgã tɩ fo na n yõk n tɩ pagɛ. Mise zɔrde na n rʋʋsg yã kẽer meng mi b koamba la b ratame bala n dɩk yella n bob neda. Oui, neb kẽere miib kambã. Nina mi bon n biiga nina me zuga pa sɩd sɩdã a nina mi n tɩ tagsdame. Biiga reemda wʋsg, nina biyem tɩ biiga pa tar bãngre yã fãa yaa yɛla. A tagsdame tɩ yẽ sãn da nina sɩd sɩda a tagsdame bal vẽenega tɩ yẽ sãn sɩd paam ned t'a na n sõnga tõe tɩ vɩʋʋga école wã wala a Kazadi sẽn da goma nebã. N paoogã biblek. Yaa n paoogã biblek wɛ. Donc ka yet tɩ yẽ soabã na n wa pids zãng wɛ école sã n kadem yibeoog n tɩ tãag zaab tɩ pa yãk neng yaa parce que semaine da yembr pʋgẽ deux fois n soab n tõe n yiis foo yaa sõngr bal simple. Mam la data mise zɔrde no. Ge fo sẽn na n dɩk wala yaa wala a Kazadi goma ka mam mi bãmb mengã pʋsẽn da karemda beem tɩ wakat ninga n wat b zaks wã n karemd wã, nina we tɩ lɛɛra 94, nina 15, nina 90 haya tɩ fo me kãds sẽn tarã n tags tɩ yaa soaba bãng koom n bul n tɩ ta wa ligd ninga sẽn gom ne fo non wã bãng tɩ bãngr fo zema ne tɩ yao tɩ wa to yaa vɩʋʋgo. Bãngr yaa mi tɩ yã wã me wakat ninga tɩ a zabd sũure. Oui, bãngr pa wa fuuga n tõe n pidgẽ kõ a soaba t'a yelge. Bãngr yaa bũmb fo sẽn gom t'a soaba kelg la a ree la a sãn n pa reege a sãn kelg. La wala fo sãn karem biigã wa ges tɩ biigã pa reegd yaa wala fo sẽn zãmsda wa pa kẽed yaa fo pa tog n togsa logdba tɩ ra wa yɩ linga. Non, that's it. La fo sã n zĩnd wa biigã wʋmdame wa n miime wa bãngrã sekame n pa yeta rogdba tɩ baa foe tɩ bãmb me kalemd b non nus zĩig bala n tẽed tɩ sẽn tar nangrã na yãk yãmb sãn nenga. Vee sõma yaa karen-saambã meng mi sãn karem n saa wa semaine da pʋgẽ a boonda zaka soab yetɩ a zĩ-kãngã la zĩ-kãngã wã wẽoog yã t'a pa zãmsd leçon rãmbã n wilga la leçon rãmbã la yãmb menga yẽ soaba tɩ tusa la yãmb sãn pa kelgre. Yãmb da tɩ tɩ kẽer mi maana woto. Kẽer maanda woto, kẽer wilgda La vẽeneg pa wɛ. fãa. La d n gomda yaa tɩ yã vẽeneg wɛ zĩ-kãngã ne zĩ-kãngã wã a ka faoor ye mam kõ a la leçon rãmb sẽn kẽ ne devoir kã põens yã après mam loore t'a maane tɩ fo yi n dɩk fo fo zom n loor n pa gom biiga goame tɩ examen raar wata tɩ fo yik n zabd ne karen-saambã ne la mam yeela yaa neba a yiibã sõng taaba n tɩ naag ne école ninga sẽn be wa tɩ b naag taab n sõng tõnd sã n wa rɩk yella n dogd neda tõnd baa yen ka na n tõog ye biiga ka na n tõoge pʋʋga baabã wã ka na n tõoge la yãmb sã n naag taab yiibu yãmb na n bãnga biiga põe data tɩ biiga pãn komsmã sẽn be zĩig ninga tɩ yãmb naag taab n rɛmsa yaa bũmb n dat pʋgba pa bũmb n dɩk ligd n kõ bala wakata tɩ sẽn yeelã la targmã sãn zĩ n gũud résultat ye. Mam datame tɩ d gom sõma la tɩ yãmb yella. Datame tɩ d gom sõma yaa la rɩ la d kelgdba me la d get bala neb nins yãagd tõnd émission pʋga bãmb me kõp tagsgo sãn-biisi tʋmd n taga sibri Moyiis Sano bɩ me pẽneg nin-buiida b sokb la bãmb me tagsgo yãmb na n dɩk karen-saam t'a wa zakẽ wa teel y biiga tɩ sõnge t'a paama examen wa n teelame y ya wa me examen yɩame karen-biig pa paame yãmb tõe n dɩka taala n dogd karen-saambã be bɩ d na n kelga nin-buiida tagsg la d lebg wã. Bon, mam na leb n kẽng biiga baaba nenga bad yaa sã n karem ne sõma me n deegd sɛbã n gɛdẽ fo baam n kõme fo baam n kõme fo sã n gɛdẽ fo baam n kõme fo baam n kõme wã yaa bɩ wala fo tõe n profit n bãngẽ fo biiga tʋmd sẽn fo ba zẽm la fo sãn bas b yiibã tɩ b sãn kẽngẽ ne taaba tɩ fo pa zeme tɩ yãmb wa yetɩ karen-saambã yelle yaa tʋʋgo la d fo sɩɩbd n gɛdba fo sã baa tɩ fo sãn pa mi sebre fo rɩkdame n kẽng nedame reeg n ges biiga pãngã mo yɛd wãna a kẽngã taoor bɩ a maana wãna a na n yeele haya tɩ wɩɩng b tara pa kẽngde woto a pa tõe n wa pase yao. A ne mam ningda karen-saambã taale karen-saambã mam ka karem ka mam biiga sõma la mam biiga ka paam karen-saambã mam dɩka biiga wã tɩ n karem ne mam tog n karema la sõma yaa wa moeemdo wa n dɩk biiga n tɩ kis moeemd karengã fo ka la pɩɩgd bɩ baa lɛ la biiga wa d maand biiga taasa alkurana fo tɛka a yik n tɩ maane biiga karengã daoog dẽnd yaa karen-saambã ka karem la biiga ka paam. Biiga sãn pa karem bala pa tõe n paam karen-saam n karem biiga yaa na yẽta paam bãngrã la biiga sãn pa rat bãngr n paame pa tõe n paam pa non karen-saambã pa tar taale karen-saam nambã maanda b tʋʋmɛ kambã n pa karemde. Tɩ ya yiibã fãa la mam na n maale sa biiga sẽn wa karemd wakat ninga karengã sasa wa t'a yeel tɩ karen-saamba explication wã ka kẽeda ye a sãn yeel yãmb sãn tõog n taas karen-saambã tɩ karen-saambã sãn tõoge a sãn tõog améliorer tɩ biiga ta comprendre mosã biiga mosã dao maan effort a mosã nan tõog n paama examen wã la biiga sãn yeel yãmba t'a ka comprendre tɩ yãmb sãn ka tog karen-saambã me tɩ biiga yem t'a ka comprendre échec a biiga sãn paam be échec zugu ka karen-saambã me yeele bala n pa signal la ye bala yaa ba wa yelle ya woto la biiga me sã biig n kar korengo a sãn ka paame ka karen-saambã yelle karen-saambã me maana n tẽ to-to. Taala meng yaa zaka sãmba yaa bi ye baaba menga parce que une fois fo getame tɩ bii ninga. Sãn na n ges wa yɩngã ka maan deng n tʋm tʋʋmdã ninga menga, ça veut dire tɩ b reng n yãa vɩʋʋm yãadem wã ka yã wubr, b ka reng, b reng ka yã sɛglg menga b yãadem wã, reng ka yã sɛgl ninga ba karsaamã sã wa karsaamã ka tõe n segl ye. Yãmb n dongd n wõr biiga tɩ karsaamã wa lek n paas, parce que karsaamã ka wa na wu biigã de, karsaamã wa na n karema biiga, a wa na n kõ la bãngre, la bii me sẽn ka yã respect zakẽ wa a ka tõe n paam bãngre. Bon, sãn ne mam taoogo, mam yetame tɩ m ka paama, b tɩ n basame n leb gũ-vẽere t'a sãn ka paam dãnã la karsaamã me kẽng ne tɩ d sõng taaba. Biiga ka neeng bɩ ya mam da kõore la mam ra tẽeda na n paamame la tẽeme n le bas n gũ-vẽere tɩ d paam taab raoor kɔa, d paas taab raooro tɩ ket wella ket yɩɩnna ka paam dãnã, a tẽ n paama vẽere. M taoogo tẽebda Wẽnnaam ka pʋlem, a tẽ n da paamame wa ka paam tɩ ra ka na n yɩ wʋk ye, yõoda ka na n yɩ wʋsg ye. Donc la Wẽnnaam sãn mi tɩ a sãn na n paam dõana, yõoda ka na n yɩ wʋsgo, t'a sãn na bas na n kõ vẽera tɩ vẽera yɩ sõmbo, bɩ d bas tɩ Wẽnd me a yɛla kɔa. Ha, mam nengã mam nigda karsaambã taale bala tɩ dɩka biigã n kẽ école wã wa tɩ karsaambã zãag wa sã sã ninga karsaam ninga ka gom kambã goamb ka wa yaa kuiga ligd n paka wa, sã sã ninga t'a yik tɩ yaa rãam yell n paka wa, sã sã kãng yãmb tɩ yeelame tɩ yaa barãmbã wa mika karsaambã meng wa. Mam nengã wã mi kẽa karsaam naba taabe. Mam tɩ ning taala tõnd ba rãmbã zutu, wʋsg beeme n pẽnegd la wʋsg beeme n ka pẽnegde. Yãmb dɩk biig n kõ karsaamba, fo ket tɩ yãmb pʋg n bãnge biig no-kẽndrã yaa wãna. Est ce que mam menga zĩnde woto zak n tõog n sɩrb karen-saamba n ges tʋʋmda b n tʋʋmda yaa wãna, la mam pẽnegda biig n ges tɩ école la wa sɩnga a tʋʋmda yaa wãna? Fo ke tɩ tõnd ba rãmbã me mi n pẽneg karen-saam dãmbã n bãnge n gese biig sẽn wata a yaa wãna. Bii ninge watame tɩ école wã menga tara mauvais comportement, bɩ fo rɩk karen-saam n kõ zakẽ zɩg ning n tar n maan école wã zakẽ wã fãa yaa zĩnd n kell karen-saambã a sẽos bala yik la a le t'a loore. Mam me tagsg yaa woto. B sãn ne karsaam t'a wa karen-biig zakã menga, a sã n wa rɩdg biigã sõma t'a paam bãngr menga, karsaam kãngã b rigde lame a na n yɛla baabã wã bala tɩ karsaam kãngã yaa dɩɩ ne yẽnda tɩ b riga, b rig karsaambã meng n bae. Donc problɛmã ya biigã baaba tall wa biigã menga. Karen-biis n be tɩ wa b paara rãmbã sãn dɩ karen-saambã n kõba tɩ ya wa b na n yi n kẽnga zĩiga toon tɩ karem kambã sãn yi pa karem, b yit n deemdame maa kom puglã menga ya mi sɛɛmbã yell n pak b n yɩɩd korengã. Fo sãn yɩ tɩ yaa rɔpã no la fo na n pʋg ya n ka wɩk f meng n dɩt t'a be fo zugẽ wã ya fo na maan na kẽng tɩ paam bala. Mam yẽta kamb me tɩ ya woto, b rɩka karen-saamdãmbã n kõ menga la b sã n yika korengã la b karem wɛ ya malg n sape koreng sẽn yi n yal sẽn dõs kérengã rãmb la fõn de tẽ rãmb me yi n kẽng école tɩ école kãng yãk neng wɛ. Yã wã pa bee gom toog wɛ, bũmba fãa yaa Wẽnd yelle, Wẽnd sẽn kõ, Wẽnd kõome pa be karen-saambã nengẽ, pa be karen-biigã nengẽ, fãa zemsa taab n da bõosd Wẽnde n dɩk karen-saambã tɩ a sõnga t'a paame la karen-saambã pa Wẽnd wɛ. Donc Wẽnd sẽn pa kõ karen-saambã pa tõe n kõ bũmb ye. Donc mam tagsg yaa woto, pa be non pa be taal ningre. Sãn-biisi, pʋʋsi la barka, pʋʋsi la barka. Yãmb kõ tagsgo yaa woto la d sẽn data ned fãa ne a tagsg gɛse wã Kazadi. Wa d pʋʋs nin-buiidã baraka ned fãa n kõ tags wã tɩ sõngda wʋsgo kam sõngda. La sẽn sõng yãmb zĩ ya. Ay, sẽn sõng maamã bala yaa. Sõnga yãmb tɩ teem yambe. Ay, mam yamã ket yaa yam kʋdda bala ka tɩk paal ka paalle a ket yaa wa ninda rɩk pĩnda bala. Mam yeelame bala ye bii wa an kadr bii tɩ ka paama, mam ka sakd n bas karen-saamba ye. Yãmb ningda taala zĩiga menga. Mam ningda taala zĩigã a ka wa koreng ye, yaa ned n wa na sabotage mam. A sãn da wa kareng wã ra tog n maana bõe? A sãn da wa koreng bala, normalement biigã n ta wa menga a tog n yɩ premier yẽ. Mam bãnga m menga tɩ yaa karen-saam normal la woto wã yaa rɩ dubl wɩʋng meng la biigã. Kazadi, nina biiga yaa bi-bɛɛga. A la mam biig ka bi-bɛɛg wã. Nina biiga bãngr ka be baa bilf ye t'a rogda meng miirẽ la a yiki ket tɩ yʋʋmde bɩ yʋʋmda pʋgẽ bala bɩ a ket kiisã wãna n bool karen-saamba t'a wa ges tɩ biigã. Non, mam yeela yãmb yaa. Yẽ me rata. Non, mam yeela yãmb yaa, yãmb yetɩ d yia bi-bɛɛga yaa. Karen-saambã meng sãn daa normal n yẽ wa n ta na n sɩng kʋʋra raara, yẽ reela biigã kaɩda kõmpo wã. B mi maan kõmpo wã sãn tɩ ta tẽngrã yaa, b ningda biigã zʋgã, b tõe ningame tɩ mauvais élève. Donc fo sã nang yã mauvais élève sẽn be kaye wã tẽngrã, tãn-põog rãmbã sẽn pãb wã, fo mengã zoe mimba, fo nak ne yaa biigã n zoe mim tɩ ka tat wa. La yãmb wa ta bala n kẽ bũmb bala n ka re kaɩd kõmpo n gese. Karen-saambã meng la bi-bɛɛke. Dẽnam yaa sans autorisation rãmba, a ka tar autorisation ye. Mam sẽn dat n lebg n wa zĩig ninga, yaa tõnd sẽn yaa ba rãmbã sẽn segd n maan tʋ-tʋ tɩ kambã tõog n bãng tɩ encadreur ne bãmb sẽn tara soab école wã fãa yaa yembre, b segd n zoe bãmb. Mam da wa n yã biiga yembr woto, ned yembr sẽn dɩk encadreur n kõ kamba yiib tɩ b karemde. Raara ye wã karen-saambã waame n zĩ n kalemda nu-soto n zĩ tɩ kambã ka yiti, tɩ kambã be zakẽ wã n zĩ. Biiga yembr n wa n yik n dɩka kaye n wa ta n zĩirame tɩ a loora taa wa 15 minutes, tɩ biiga ye wã ka yit ye. Biiga ye wã n ka yita tɩ a baaba wa yik n soaka la a yetɩ karen-saambã karengã pa sõngd yẽ. Non, mais c'est bon. Maa f meng n kelg la yeelame tɩ karen-saambã karengã ka sõngd yẽ t'a pa kõt yẽ baa fɩ ye. Tɩ biigã baaba yetɩ sã woto karen-saambã kẽng n kuli. La yãmb tagsdame tɩ baa karen-saam bʋg la fo tõe n dɩk n kõ bi-kãngã t'a tõog n paama diplômã. Yaa yãnd wo, yaa yãnde, yaa yãnde, yaa yãnde. Karen-saambã ka sõngd fo wa ya zĩ-bʋgo. Karen-saambã pa fo karen-saam paale. Karen-saambã d sɩng n zãada fo wa sẽn kaoosde. La fo kɩʋsgã sẽn wa n kẽ wã masã. Fo goamã yaa, fo goamã ka kẽede kelgd b kẽere. Yaa sɩlla mam data. Baasem gomde la tɩ yetɩ dɩk makre wa karen-saambã sã n yã sɩɩ woto n kẽng n loodẽ wã yaa yãmb tagsdame tɩ bi-kãngã na n yɩ biila. Est ce que sãn da ya école wã la fo tʋg n yaood, a tõe n kẽnga école wã n tʋg n yãsd karen-saam dãmb yet bãmba kareng wã pa sõma, bãmba yaa sõma la tɩ sã karen-saam kãngã n na n karem mam na n kẽng n kulem la a ka tõe n yeel dẽ wa. Yaa yã wã sẽn yaa zakẽ wã, b ninga yam tɩ yaa ned sẽn ka tar sẽn lebdẽ la sẽn wa n baaba sẽn dɩka t'a wa be zakẽ wã, nina meng sẽn karem yãmb zakẽ wã, a sẽn be zĩig ning n karemd wã, école meng pãngã yɩɩda fo sẽn bɩ wã n karem wĩ-toogã. La kamba pa magd yẽ soaba ye, a baaba wã sẽn tõog n yaa t'a wa sõngd yẽnda wã lebga yẽ baaba wã yamba. Or karen-saam sãn tõog n paam découragement, la tɩ paam sũ-sãamse ne yam kaoolg ne karen-biig zugu yaa sẽn sɛ. Non, dẽ kɩt a ka leb n tar raood n tõe n wilg karen-biigã tɩ karen-biigã kẽnge la pʋtã yaa fʋʋga baaba wã meng sẽn pa sak n wẽbg biigã n wilga t'a bãng zĩig ninga sẽn pa tõe n maana, yaa rẽ n kɩt biigã maana woto. Fo ka comprendre. Wakat tõnd na n ninga bõndo karen-saam dãmb nins n wat b zagsã pʋsa taale, nina wat n kẽeme zĩ wa nimbãan neda, nina zĩndame n gũ biigã n kong n yik n loog menga tõnd. Non, la tɩ yeela mam pa rat n kɩɩs yãmb goame la m na n võs kɩɩsa y goama. Fo sã tõog n wa zakã pʋgẽ tɩ fo na n karema biig n sa sak n deeg yɛla gill fãa. Wa bõe yɛla? Non, da le tar le da bao n yɩ nin-tɩlg zakã pʋgẽ ye. Fo wa na n karemame, fo ka wa na n zu ye. Rẽ kɩ tɩ mam da gom ka tɩ yãmb yet mam wata naoor y biiba. Fo n wa biiga bala, fo n wa yãk respect n lobe la karem kambã la karem biiga. A rao sẽn zĩ n gom tɩ non. Non, respect yaa pagã t'a wa ree naam goeel n zĩnd ye. Tõnd sẽn data yaa sã n wa yaa dat tɩ ninsaal yaa c'est l'émotion, dat tɩ yaa zugã n tʋmde. Zugã sã n paam laafɩ tɩ sũurã noome, a sã n na n tʋme tʋʋmdã kẽngdame. La zugã sã n deng n yaa tʋɩ n pid zugã, paoor n pid zugã, tɩ fo bool biigã t'a yetɩ sã n pa na n zĩnd bɩs loog tɩ mam pa tar vɩoogo, karen-saambã tuga pʋgã sẽn kɩ bũmb ning kẽ be wã. Wala yaa zaar yɩɩb la a be pʋgẽ wã n pa yit. A baaba yaa ligd soaba, a baaba tara ligdi, yaa n baaba n yaood. Yãmb ka mi yãmb nan wal bɩ ning mengã gom ne a baaba wa ta a baaba wã meng wa ta n yeera karen-saambã t'a zĩ n kẽ. Yãmb nan ka yã. Wala fo sã n zĩ bɩ a bõe la pĩnda b ra pãbda koamba wa na yɩ tɩ b tũ wã. Rũnã yaa sɩ tɩ b yeelame tɩ b bas pãbra la fo sã n karem biiga t'a pa miin fo wilga n moon konge t'a rogdbã yaool n be zakã pʋgẽ n getẽ n yeel tɩ pa tãsd pa wẽede, b na n yaa maana wãna yaool n dat tɩ bãmb daabã tõog n pidi. Baa yaa fo me mi n tãs wala fo mi n yetɩ woto pa zems tõog n maana ned fãa tara sẽn tikd sor ninga. Fãa tãabã biigame deeda convocation wã kõ fo n tãsa premier convocation yaa fo bala n bot n kõ. A maana bõe? Ka tãsd ye yeelame tɩ b wa kareme yẽn t'a wa bala a wen be tabl wã bala n tar gʋlsg bala la a tar koreng bala. Non, fo wala fo sãn dɩk ned n ges t'a na kẽndrã pa ta fo raab yaa fo tõe n kõ la so tɩ wa t'a pʋgẽ tɩ ye bao ned a toore la yã wã yãmb tẽe nedã n dɩk y tẽebã n palga y pa yã kegr zĩig ye. Yaa tʋʋmda sẽn wa n tɩ baasga sẽn pa zems wa yãmb sẽn data yõ pʋgẽ tɩ yãmb get tɩ baaba sẽn ka zemsa yaa rẽ kɩtame tɩ mam na n wilga lame tɩ mam yaa bi-bɛɛga na n wilga mam yaa bi-bɛɛg meng n yã bʋʋm m na n yaa bʋʋm wɛ n wa log mam tɩ fɛtɩ. Non, yãmb pa yã la tɩ fo sãn sõs ne ned a woto na n yɩ toog tɩ yãmb tõog n wʋm taaba a ka rat n wilga t'a bãng tɩ yẽ rata a biiga sõngre a wilga tɩ yẽ menga yaa ned sẽn pa tate. La ned sẽn tika tõoga bala n taga tɩ tõoga ligdã yãmb mim tɩ arzɛk rãmb n be n maan woto neb n be n dɩk b ligdã ning taoor n tẽ tɩ ligdã fãa n tõe n yɩ bũmba fãa tɩɩm. Voilà, wẽnda n yet tɩ yẽ yaa bi-bɛɛgã yaa sẽn dat n wilg neda bala sã n yẽ ne ka wã mam tooka be de nede. Yãmb mi karen-saam buudã fo sẽn baood bãngr ne ned ninga yãmb mi zɩslmã sẽn ta neng ning be. Non, la yõ yaa a yaa école karen-saamba yaa madras karen-sa yaa catéchisme karen-sa yãmb mi yãmb baood bãngr ne ned ninga a zɩslem sẽn taasa be. Non, ra tɩ yeela karen-saam nem beem yaa karen-saam dag taabl beem a tara dag taaba ne original lo. Dag taabla la bʋgo dag taabla la sãn kaadr wã rãmb sẽn saad ne lim wã n kaad lala wa ba pa karen-saam dãmb we. La yãmb sã n mi t'a kaada nimro rãmb lals n la yaa dag taab la yãmb tɩ rɩka n kõ a sɩta wa karem yãmb biiga t'a wa tɩ examen wã pa paame. Non, mam bõe tɩ yãmb dɩk taala n dogenda. Non, a waame wa wẽen n pidi tɩ mam da le tee école la yɛsɔ tɩ yẽ na n tõog tɩ mam yɛla maneg t'a sãn da yelba tɩ yã tuka yẽ ka tʋʋmda bala. Tõnd pa gom wẽen n pids ka goam ka zade. Non, mam yeela yãmb yaa d sãn na n gom yaa d gom direct tɩ get b tõnd bãng tõnd goamã võore a waame tɩ yẽ tõeeme tɩ biiga wa ka. Non, a waame t'a na sõnga fo. A sõnga wãna yẽ. Yãmb yeela lame t'a wa sõng yã biiga baooda examen tɩ yãmb me rata sõnga t'a paam. Tɩ na taab n teel biiga t'a paam. A sõnga pãng sẽn tõe tɛka karen-biiga pa paame. A ka maan rẽ yĩnga yãmb tõe n dɩka taala n dogda. Yaa ned sẽn yi bala wa na kiis maam ning maam de fɛt n kõ neba. Kamba fãa ka tõe n paam examen rãmba ye baa yãmb sẽn maaneg to-to nina menga yaa classe pʋga pipi wã sẽn sɩng n tʋg n tãag baoosgã ned ka lʋɩ taoore. Yaa yẽ bala yaa yẽ bala yaa yẽ bala la paoosgã sã wat n na n paasã a ka paam la tɩ yeelame zĩ-kãngã rẽnda tõnd wʋme non seulement yaa segbo n le paas zu-noogo karen-saambã tõeme n dɩka pãngã fãa tʋ n tʋm n kõ biiga tɩ ra ning biiga sẽn wa na n tʋg n paas yaa bũmb bilf bal n kɩtde tɩ biiga kong. De toute la façon yãmb sã n wa tɩ karen-biiga yãmb meng mim examen yaa yelle examen yaa yelle tɩ rogda rɩka zĩig yetɩ aya mam yaool m fãada yaa ãnda yals tɩ m zoe n bao karen-saamba to tɩ wa teel n paas karen-saamba sẽn teel l'école wã yaa sãnd na yãk neng pa gũus meng bɩ a nugame n tɩ tũus fo n bak fo n tẽ fo tɩ fo wata fo sẽn kelg biiga rũnã la beoogã rẽ yĩnga pa sek fo me bãngẽ sã n na n zemsame ne pa sek fo me pa tõe n bog n bãng woto yaa la pa sek fo me bãng n biiga niveau n zem tɛka n tõog n zoe n togsa rogdba a yẽ wã wã yẽ d na n naag taab bõos wẽnd n ges sã n pa rẽ a niveau wã pa seke la d na bõos wẽnd n ges fo sã n pelg pʋgb la fo sã n saba ade na n zemsa la fo yaool n miin tɩ pa na n zems pa woto la n mi n maan tɩ ba rɩk taala n dogl bãmb. Non, saba ale wã yaa saba ale wã yaa ned fãa buuda yaa gomd sẽn yiisdi la m na n dɩ la wa kasa dɩ sẽn gomda yãmb mim nina sɩd yaa ligrã yella. Effectivement, mam gomda yãmb sẽn gomd saba ale wã fo sã n wa zĩ mam taoor n maanda yaa zu-noode mam pa na n dɩk fo wa. Kelg yã yãmb mim tɩ karen-saam ninga a sã n dɩk biiga woto t'a examen wã hal y woto tõk biiga examen baa wa n tõe yĩng wɩsgrã sport a yaa be ne hal y woto tõk examen wã raar yaa bee ne biiga t'a yɩ zaabã t'a bod rũnã wã yãmb maana bõe beoogã yaa bõe la y maanda kelda bõe n kẽngda a na n kibla la wã menga biiga n yas n tɩ fo sɩd ne a nidg pãngã biiga na paam la nina wã yaa kiuga ligd n paka nina menga yãmb miime tõnd mi n wʋmame a sẽn sar ne fo tɩ kiu wala tus pisi wã makr koe kiuga sã n wa kol kũum t'a zoe n yeela fo tɩ sã n tõe n sõnga ne avance ya kiuga ligda n paka ya la fo sã n wilg yel-kãngã buud yaa tɩ rogdã meng neen fo ligda yel n pak fo pa re la sẽn mi wa pa yãk neng tɩ b rɩk yella n dogd yãmba pa fãa koe mam me magdame la b geel n bal paka ye ned sã n wa yet tɩ yãmb sõnga yaa sẽn paka yaa yẽ me sẽn pẽneg yãmba yaa la sẽn tõe n wa pa ka fo biigã pa wat be n kot ligdo la sẽn be ne fo biigã me sã yaa tɩ pẽnegrã bee tõnd sẽn gomda yaa sẽn maan to-to tɩ wa tɩ rɩkd yella n dogend. Oui, rɩkda yella n dogda be yaa la yella sẽn pa tõe n yɩ sɩd zãng tɩ mam ne wã yaa yãmb pa tõe n dɩk ned a yembr zu-loɛɛg n tʋg n dogd karen-saam-dãmb fãa ye neb me n da tar b kam zagsã pʋse tɩ sɩd yaa yell école wã tɩ b ka mi f na maaneg ye tɩ. Encadreur wa rɛɛga n tall n tall n tall n talle t'a niveau wa tʋg n monte t'a tʋg n paam diplôme. Bãmb rãmbã sãn da yaa bõn tɩ b na n bool n wilg vẽenega, yãmb na n yãam tɩ bãmb rãmbã waoogame dat n yeele nin-yaal sẽn bõn neb sẽn pa yãk yam n belsd me tõe n bee nebã sʋka la mam sẽn mi wã bala la plupart sẽn maand b yel-kãngã wã maanda neb sũurã fãa yaa wakat ninga bõ pa fo sẽn dat la f paam me. Non, mam dat n demanda fo bũmba yembre fo sẽn tar gĩi wa an karem wa yet yam tõeem mam tõeem wa. Non, ka yeti. Non, ka yeti. Non, puisque ya neb n dat tɩ bãmb puissance yɩɩda école sã. B yeela woto la. Ouais, non, puisque ya neb n dat n yeel bala tɩ bãmb menga tʋrg. Non, yaa paasga. Bõe paasga? Yaa paasga. Yaa neb n dat tɩ bãmb puissance yɩɩda école sã. Bãmb sẽn ta woto sãmsã wã fo yella bɩ ogd. Net puissance. Fo me rɩk tẽebã mosã n palg b zĩ fo sẽn ne wã mosã lebga raara t'a tɩ f biiga to rɩk. Mam yella n lebg zĩn-beeda, mam me na n tʋma zĩn-beed tʋʋmde. La tɩ yãmb sẽn gom tɩ rɩk f tẽebã n palgba yaa ninsaal pa tʋg n dɩka tẽeb n palg sẽn dɛɛda biiga lundi n tʋg n tã samedi zaabre fo pa rɩk f tẽebã n palg yẽ yaa sẽn wata samedi la lundi deux fois par semaine na fo yama meng sã. Non, mam kã n sak tɩ fo kẽng wa fo yeelame tɩ lundi vendredi wa. Oui, lundi deood biiga. Non, bãmb dãmba yaa tɩ rosore fo mi tɩ rosore bɩ? Tɩ rosore. Ouais, non. A yãmb gomda zĩigẽ wã tɩ rosore võor la. Non, a goma ka yõkame. Yãmb mi yãk farenda yaa la wa ne moorã tɩ yãmb. Non, mam wakat ning tɩ yãmb farenda kabila wakat ning tɩ yãmb tɩ kẽesa sãn pa kẽes. Mam mi tɩ tɩ rosora yaa zũno zĩiga. Yaa zũno zĩiga yaa nebã fãa yelle. Fo zuga biiga sãn be be yel-kãngã sãn paam n pa gome la woto wã fo yikame n lags tɩ f lagsga bala wa tɩ fo yaa intellectuel tɩ fo intellectuel na yaoola ya zĩiri rẽ kɩtame na n sɩd fo na n leb lig ninga fo n deega fo na n leb hala tõnd sãn kelga ka zadi gomda yaa yam sãn da pukd n vẽeneg yaa biiga sẽn na n dee bõn semaine da pʋgẽ rasma nuwã fãa zãmsgã yibeoog tɩ tã zaabrã tɩ zĩ-kãngã tɩ biiga sãn pa tõog n paam bũmbu tɩ ned wa yɛta na n dɩka lɛɛr a yiib tɩ yẽ soaba yɩ yaa fo me mita na n wa paasã n bal ka ye a ka tõe n maan baa fɩ wɛ. La yam yeelame tɩ bõe yel-kãngã pʋgẽ tɩ d mi tɩ yella me tãs n zaoame yaa beame taala yaa beoog sẽn vẽe fãa. Tõnd sẽn data yaa yãmb sãn wa rɩk ned t'a be zakã pʋga pipi reng n sõng yaa ne tʋʋmdã yãmb waanda lame n zĩnig kiuga ligd sẽn yãka to bat kiuga ligd la b rengd n gom pipi la kiuga ligd sẽn yã yõ sokda yãmb datame tɩ m sõng yãmb ne bõe tɩ biiga tʋʋmda tõog n kẽne a ra n wilgame wɛ. Tõe n yeelame tɩ bõ mam datame tɩ m sã wa ta biigd leoorã a ra yõsg leoore tõnd sãn sɩng tʋʋmde a ra yik tout ça yãna tɩ yãmb dɩk n ning na kẽndre la yãmb yaood n wilg biiga yãmb na n yãame tɩ karen-saambã sãn n paamd horem n na n tʋma tʋʋmda baoosgo yãmb na n paama résultat sõngo la yãmb sãn ta bal biiga la woto n yã taaba tɩ b yã taab masã pa tar lɛɛr n respectdẽ tɩ biiga me maan wa sẽn dat n lebg yẽ baaba n dɩk ne t'a zãmsa n tãsda yãmb na n yãam tɩ tʋʋmda ka na yãk ne. Barka ka zadi koɛɛga. Pa koɛɛga mam nengẽ yaa tɩ ned sã wa rɩk ned t'a wa karem biiga tɩ a wa maan tɩ biiga sãn ka paam examen wã bɩ a tɩg n sẽalle tɩ b wa arrêta tɩ b wa kõ suspension rãmba n yetɩ b ka le rat n yẽ la krɛ nugã pʋgẽ ye b sãn tuka ne la krɛ la b yã ned zak pʋg t'a a lek tablo pʋga sẽn zem tɛka a na bãnge b na n pagã la a yõod tɛka. I bark wʋsg m sãn-biisi na sa dãmb yetɩ l'éducation commence depuis le berceau. Tõnd yẽ wʋmame tɩ b gomd wotone tõnd wʋmame tɩ wʋbrã yaa hal biigã paoolmã tɩ f wʋba yaool wã rɩka mosã kõ karen-saam dãmba tɩ b sõng ne wilgd la zãmsgo b yama na puk n zãagd rẽ fãa tɩ yãmb me ket n pɔgda n kibndi n yãagdẽ rɩk n tãngã tõnd pa wʋmde mum nin n bas n dɩk ligd n lʋɩs taoora tõnd pa wʋmde n da ye sãn-biisi rũnã tõnd goma karengã yelle kelga monsieur Kouda George kelga monsieur Sori Alidu tõnd goma examen rãmbã yelle yãmb sã n wa bool karen-saam t'a wa sõng zakã pʋgẽ teel n biigã na paam examen tɩ pa zemse taala yãmb ningda a zug bɩ ka zadi wilgame tɩ taala yaa yẽ a yeelame t'a tõe yame monsieur Kouda George wilgame bala a taala pa yẽnda yaa wa n na n sõngame a pa yeta tarame n wa na n kõ ye sãn-biisi b sõsgã pʋga rɩk sẽn sakd wã rɩk sẽn zems wã b goma manesem buud toor-toore yãmb tagsdame tɩ yaa bʋg n tõe n sõng tɩ manege yãmb tagsdame tɩ yaa bʋg n tõe n pa wã ne zũnglug la pa wã ne zabre bʋg n tõe n sõngd koamba b vɩɩmã b karengã pʋgẽ sãn-biisi. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ wubdb tɩrse, wẽnna kɩ tɩ d yɩ rogdb sẽn na n pʋɩ wubra t'a tall yõodo d zagsã pʋsẽ, d vɩɩmã fãa pʋsẽ, tɩ yaa rẽ bal la Burkina Faso meeba wub sõng sã n ka be, b yeelame tɩ yaa yãa yaalga lebgd kãsem yaalga. Wẽnna ning d vɩɩmã fãa bark n kõto, Wẽnna sõngr, Wẽnnaam tasg yĩndaare tõnd na n leb n paama taab ne koe zugã to la d pa na n yĩm n pʋʋs zĩnd masĩn dãmb wã Nuf Bõn-kũngu Mikaɛl yãmb weoogo n pʋʋs Monsieur Jean la d pʋʋse neb nins fãa sẽn yãag b tõnda y barka.